тайбурыл деңіз. Тайбур. Өзіңіз шапқан жоқсыз ба бұны? Жоқ, оған мүлдем жоқ. Бұны жаң балаңыз? Балам, иә. Қалыңда да түсемейміз ғой біз енді аяқтан. Қалыңға сұрады ғой. Қалың, иә, қалыңда да. Сізге шыға беріз. Шығарып берсіз, ал тақымға басасыз да. Иә, соңын қайландырып. Қалыңда да қалу қайды. Шымкенттің қай жерінен келген? Білмеймін, оқпадым, жаңа егесімді. Шымкент жақтан. Бұның тұқымы енді... Тұқымы әйтсе сияқты келді ба? Бұл да тегін тұқым емес болып тұр ғой жоба. Ма шоқтығы биік. Басында құрмет жоқ. Басында құрмет жоқ. Алдында күш бар ғой. Тұяғы деген болат тұяқ кәдімгі. Шұбыр тұяқ. Нағыз көппардың аты ғой. Бәйгәтті ұстай ма жоқ осы көппардың? Бәйгәтті ұстай. Бұл енді балаңыз емес па? Немере ғой. Немере, бұның әкесі ғой. Жаңамдан әкесі, егесі жаңа. Егесі екінші болады. Ғой жақ көкпар жабады, бек ұштығы. Ай, ғой. Шабатының оның баласы сіздің немереңіз екен ғой шабатын? Иә, немере ғой шабады. Ана өзі қызып біледі қазір. Елі ұя келіп істе ғой. Оза келіп көдет, біне ұна, тода бұл. Балдардай шабаған. Бұның қай неде алған жүлделерін? Жүлделер жағы не ғой? Ақша болып бұл. Қай жерде? Команда, Қаратауда. Қаратауда? Команда. Командадан біреш, осы елден болып. Осы жақтан команда болып барған ба? Е, команда болып барған. Қаратауда, осы облыс көлемінде ме, республика көлемінде ме? Жоқ, аудан көлемінде. Аудан көлемінде. Қаратауда. Бірнеше рет салады ғой енді бұлар салады. Жоқ, постоянно салады. Сонша көкпір адам 50-60 адам боласы қойын бір бәрі сала бермейді ғой. Иә, соң бір екеу. Бесілтабақ салады. Иә, бәрі салады. Аты жақсы күші бар ғой балдардың сұрасы. Ебін білетін. Аты күшті, егесі күшті. Иә. Баланың өзі күшті болса, әдісі білетін болса. Жылқыны жаңағы 57-ден 60-қа дейін бақтым. Арқаға барып жүрген ол кезде арқаға барасыз тұрмын. Ет қаласаң жамбыл ауыз арқаға барады. Жақтан жерам. Бір ай көшіп барады, бір ай көшіп келеді. Айдап жермен. Тиме тиме. Бұл өзде көшпенділердің... Ә, көшпенділердің, көшпенділердің, көшпенділердің. Арқаның, о, бетбақтадан. Бетбақтан, қайда арқаның? Бетбақтан асасыздар. Неге барамыз, жаң арқаға дейін барамыз. Жаң арқа, жезғазған. Жаң арқаға дейін барамыз. Жаң арқаға бір 40-30 келеміз берді. Жылқы баққанда, қой баққанда да сөйді? Қой баққанда да бардым бір екі рет. Қойды қанша бақ бақтыңыз? Қойды 10 жыл бақтым. Чуын? Тракторды 10 жыл айдадым. Ең соңында трактор айдадыңыз ба? Ең 80. Юмызы деген трактор болған. Не деген? Юмызы. Юмызы. Содан кейін 80-ден шықты ғой. Мен 80 деген. 80 айдан шықты белді қолды. 80-ден. Оларды айдан құқтақ қозын кезі ғой. Таңның басы күнің басы қой бізді. Иә. Бір күн қалып кетсең, болмайды. Бөгеліп па бірдеме? Иә ғой. Сона. Сона, иә. Тыныштық бермейді ғой. Тайбурыл десе, тайбурыл екен.